haino hayani khafangni mare kiching songno ang lam shogo tamne hinke ani kokbro bai khorangni pandano khnawi tongmani bagai ang norongno belai kheno ani kha bisingni hamjangmung techi bai ya pharei norongno lam shogo tinini o pandao phaide haike tini ang norongni bagai haino hai khatija koklob rongno ang norongni bagai tubui phai tongo norok tini khnawi manai koklob rohornai ingkha chini takhok Prajit Deborma Bishalgor Shutamura Kamini Bini koklob ni mungkha Sisa de chini takhok bukhuro khawa wan chungna nangkha salka bai sal kawi phaima bai jong jotono wan chungna nangkha khorang gachang bai jong jotono ringnai chini wan chukma kahamno jong jotono khanaranai sal katalni wan chukma katal jong jotono phunuk laisinai chini kanmung chumung raidano jong phunuk laisinai chini musamungni goron bai she jong shini mungrunai boyar gachang shipshawi phaima bai jong jotono lam chuk laisinai hake o koklob no kari bobote kasa koklob rohorjak abongkha olangma te busuk bo chalkho haina haijini takhok Prajit ni koklob no jong khana laiphinai bini koklob waisa monoijak waisa kapjak haikemak no jerani simi langmao snamoi tufaikya haifano shia ang ani man thaino manani bagai o langma te busuk bo chalkho gothang tongsak pisawai kelang namo chungo mukumu thina sekang hani bagai dofani bagai yafari kelang namo chungo angbo thopja thoi haifano shishugya o langma ani khlaimani manthai te busuk bo chalkho o koklob ni bisingte jong kabang mano surungmung mano te wan chugui mano obo dofani bagai sikhana bini o koklob no khanawi jong kabangma sawi man khana je sawi bujuwi manai te kabangma sungmungrok sungnai kengkai share khaimano comments rok khlaimano amani bisingte ang kabangma o koklob rok porimani bisingo chaya chugya rok tongkha hangkai norok ano nakari rejabaidi tumung no khana thokjagui tongkha hangke ba khana thogo honei comments khairedi hayakai subscribe khairedi share rok khlaimano asuk sawino ang norongni bagai tinini o kok no mathagai renai buskango teba ang norongni bagai koklob katal tubui phai tongo norok bo khanarana muchungkhe waisa suk ani khorangni bisingtei muchungui tongkha hangke norok bo koklob rohori mano ang bai korungdi tinini bagai asuk nong situng hambai।